nunnak, zungzal nunnak co ka duh. Na biatak cu kei ca nunnak, Jesuh tu khal ṭha na si, ka lam hmu. Hello. Kan caan a tling cang caah kan thok pah ko lai i a chuak dingmi cu hong chuak pah ko hna seh law. Tuchun tuzing caan ah minung hi zat a tlang thiang ah a ra khomi fanu fapa nan zate cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing i caan tlaitu hi Galilee sang kan si timi te kha van chim ta ka duh. Tuzing kan caan hmangmi hi dingmi hi aa thleng ding a um lo, pakhat hmanh aa thlengmi a um lo timi te kha mah le caan cio te ah tho khawh ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tuzing pumhruainak ah Baibal catlang kaa thimmi Salm a ngan 46 a hme pakhat in a si lai. Pathian cu kan, kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vulei cu i hnin in tlang cu rili chungah tla hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Kan Cathiang relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu bulletin ning te khan caan aa thlengmi um lo caah keimah dir hau tu lo ti loin mah le caan cio te ah tho khawh dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Thawngṭha chim a dih hnu tuk ah voikhat ka hong dir te lai. Atu cu hramthawh thlacamnak caan si te si lai. Thla kan cam hna lai. Maw kan biakmi kan Pathian Bawipa, hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan nunnak thaw na kan hlan i kan biakmi kan Pathian, tuchun caan zong minung vial hmun khat tiah nang thangṭhat ṭi dingin na kan pumh khomi Bawipa na kan chuahter caah kan i lawm. Maw kan biakmi kan Pathian, tuchun kan in thangṭhatnak zong nangmah nih kan telpi law, Thiang Thlarau nang le lam kan hruai law, pumpak cio kan nunnak ah Bawipa nang nih bia van chim ko tiah thla kan cam. Hlan siseh Bawipa, thlacamnak in siseh Bawipa, thawngṭha in siseh nangmah in thangṭhatnak hi Bawipa kan Pathian pumpak cio kan nunnak ah Bawipa dam lomi hna caah damnak, lungretheimi caah lawmhnak, Bawi ngaihchiami tlami hna caah lawmhnak caanter ko tiah thla kan cam. Kan caan kan sining kan zong vialte na kut chungah kan in chanh. Khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzing amah thangṭhat ding a rak rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan dihlak te kan dir hna lai i tuzing ah Bawipa kan thangṭhat hna lai. Salm 47 nak ah mi vialte hna te lunglawm tein nan zabei beng law Bawipa thangṭhat u a ti. Hallelujah. Cucaah kan dihlak te kan kut kan beng hna lai i tuzing cu phundang deuh te kan kal hna lai i zuamnak kan tuah hmasa lai. Hika hmun i hika vialte kha kan kut kan beng hna lai. Ho kut ah thang deuh te kan i zuam hna lai i cukhon khika lei kan i zuam hna lai i cucu zeitindah kan beng lai ti si ahcun hiti fakpi kan beng lai. Ngah lai maw? Kan i zuam hna lai mu. Ke khi ka lei group one kan thawk hmasa lai. Ke one, two, three, go. Yes. Cuti Bawipa kan thangṭhat hna lai. Nan zubai beng law Bawipa thangṭhat u ti hallelujah. Na sual thilrit na luat cang maw timi hlan kan ti la Bawipa kan thangṭhat hna lai. Na sual thilrit in na luat cang lai maw? A thi sung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak. kha hmanh ruah loin thangṭhat awk a tlak tukmi Pathian sinah Bawipa zungzal in Bawipa nangmah kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ka ton tik zongah Bawipa thangṭhat awk a tlakmi cu Bawipa nangmah lawng na si tiah Bawipa hmaiah kun hna usih law Bawipa thangṭhat ṭhan hna usih. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭingṭang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kutthlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kutthlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat Amen. Tuzing ah dawtmi u le nau hna, na nunnak ah a caan caan ah na lung a dong tuk sual maw? Hawikom ka ngei ti lo, ahohmanh nih an ka theihthiam ti lo tiah na lung a dong tuk, na ngaihchia tuk sual maw? Tuchun ni caan ah kan biakmi kan Pathian hi siangpahrang si ko hmanh sehlaw na ca zongah unau ṭha a si, hawikom ṭha a si. Hallelujah. Cucaah Bawipa, sazung nih rial ti dai a ngai bantuk Bawipa nangmah kan ngai. Hallelujah. Kan dil ah Bawipa hmai ah kun ṭhan hna usih. Lawmhnak an pe khotu cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah kan dihlak te Bawipa hmai ah kun hna usih law. Oh, na hawikom ṭha bik a si zia kha vun i fiang ṭhan law Bawipa fuh ṭhan. Kan bochan Bawipa. dihlak Bawipa chuan pe hna seh kan ṭhu hna lai. Worship a kan hruaitu kan nu le nan cungah kan i lawm tuk. Nithum zan worship a kan hruaitu kan nu le an si. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Nihin amah thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa hna le online in hmun dang ka dang in pumhkhawmhnak thangṭhatnak a rak kan hrawmpitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hika hmun lunglawmhnak van chim kan duh. Si ahcun thawngthanh hlan te ah hmun dang ka dang in Khrihfabu dang in a kan pumhpi khomi nan um ahcun zaangfah tein nan ṭhutnak hmun te khan van kan dirpiak ding in Bawi Khrih min kan in sawm hna. E ka hin kan kut beng hna usih. Reverend Thla Thawng Kawlram lei in a rak kan tel pi kho le kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak zong van chim kan duh. I nihin hi thawngthanh hlan te ah thla dih zerh thla thar zerh Bawipa zanriah hman ni paoh hi Lai thil i hruk ni kha si. Le tlingte kan i hruk khawh lo zongah khan kan takpum cungah khan Lai thil pakhat te tal kha cu langhter kho hna usih law ti si le hmaithla hin cun pehzulh khawh van zuam hna usih law hi kan Lai thuam nih hin kan nunphung a kan cawisangtu a si caah hihi nu le pa hna zong hmaithla lei cun timhtuah khawh rak i zuam cio hna usih. Kuang chung i kan chiah sawsawh kha santlai bak lo a ṭet ding men se kum khat voi khat hna i ti kha a pam tuk a man fah fah he mu American ram ah organic thil a man fah bantukin Lai thil hi a man a fak bakmi si caah khan a pam tuk hmaithla lei cun rak i tuah kho cio hna ti kha ka hmun van sawm kan duh hna. Cucun Reverend Sang Fen a cauk a chuak cang. Le hiti hi NZB kan pale sinah a duhmi paoh nih hihi Reverend Sang Fen i a tuanbia cauk a si caah a ṭha taktakmi Laimi kan pa si. I NZP sinah innleng lei ah hin cawk khawh si lai. A man tu cu van hal pah te hna law zeizat an hauh kha an ka chim manh deuh lo le. Cucun hika hin Richard Zatu kan pa cauk chuahmi kha ziar hnih kan zuar cang. Le hi te zong hi tlawmpal a tang rih. A caw rih lomi nih khan cawk khawh dih van i zuam hna usih ti kha van in sawm hna kan duh. Siahcun thawngthanhnak lei kan van lut ko lai i Kan salai hi tha rual lo zaangfah tein AV team lei khan man ka tuah piak u law. Nihin pulpit pangpar dawh a kan hlutu hi Pu Sang Chawn le Pi Farca nih an fapa Ronald Za Thawng Rung Hnin a liamtaknak hna kum hnih tlin philh lonak ca an van hlutmi le hika hin Pu Emot Hrang Lung le Pi Mary Sui ṭhitumh camtuak kum hnih tlin lunglawmhnak ca an van hlutmi si. Hi bantukin Khrihfabu dawtnak lungput he pulpit pangpar a kan hlutu chungkhar nan cungah kan i lawm tuk ti kha ka hmun in lunglawmhnak van chim kan duh. Nek kha van kan thlenpiak u law. Bantukin lunglawmhnak lakah ngaihchiatnak zong kan tong. Kan chungtel kan CM Pastor Reverend Ram Mawng i chuahpi a far. Leng Suizi kum 62 nih kanmah lei Friday zanṭim nai cacawn ning a zan zanṭim ah khan a kan liamtak tiah hika lei hin zuet lei in thawngpang kan theih a si. Tuzan zong an inn lei ah ṭhutpinak hnemhnak Khrihfabu nih neih a si lai i upa, sang upa le hruaitu upa a ti kho paoh a kal kho paoh kha kal khawh i zuam hna usih ti kha ka hmun in van chim kan duh. A caan kha pasarih si te lai i address tu cu CBC group mail ah khan thawngthanhnak ah khan an address kha ai ṭial ko lai. Tu bantukin ngaihchiatnak tongmi kan pastor chungkhar hna le hmun dang ka dang in cingla rualchan a ṭhu dirmi vialte hna nan ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Bawipa tu nih in hnem ko hna seh. Thawngthanhnak Hika hmanthlak kan van langhtermi hi a voi nganak Central Area Conference cu Indiana Chin Baptist Church ah August ni 17 ni 19 hi tuah a si lai. Hi tikah hin Khrihfabu chungin hika kan kiang te kan pawng te ah ICBC Khrihfabu ah tuah a si lai caah khan hruaitu upa vialte hna le a kal kho paoh tampi in kal khawh i zuam hna usih ti kha ka hmun in van in sawm hna kan duh. Cun van nek rih law. Kan mino hna zong nizan Friday kha Chin Baptist Church Springfield ah Gospel team in an kal. Hi a kal khomi dihlak hi minung 62 an si. Hi kan pastor Savan Thakam Thang le kan church chairman nih an telpi hna. Bawipa nih umpi ko hna seh. Bawipa nih remti ahcun cacawn nikhat ni Monday ah hin an rak kir ṭhan te lai. Kan thlacamnak zongah telh cio hna usih. Cun van connect piak rih law. Kan Khrihfabu nih rawl thlacamnak kum khat ah nazi 12 i voi khat a si, nithum rawl ulhnak hi voi khat a si. Hiti hin tuah lengmang mi kha nizan ah cun rawl thlacamnak kha tlamtling tein kan tuah kho. Hi a kan hruaitu hi Reverend Ram Mawng, Reverend Dr. Van Bawi Kam, Sayamah Nu Khin, Texas, Cun sayamah chinchin atu nai worship a kan hruaitu kan leader kha si. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Nu le pa hna, zarhkhat voi khat i pumh lawng hi a za ah hin kan ruah ding si lo. Pumhnak le cawnpiaknak ti bantuk ah hin tam deuh hi kan chuak le zaleng hi kan chuak tawn. Thlacamnak Bawipa he i hawikomhnak ah hin minung 34 te lawng kan chuahmi hi khuaruahhar ngai si. Biakinn kan phak khawh lo caan hi a phan te lai. Cucu kan tar tik theng ah khin a si lai lo. Thaizing kiptuh zong ah kan note lio zong in Bawipa nih an dawtmi fanu fapa na si ahcun Bawipa kawhauhnak, Bawipa chimhhrinnak, Bawipa benghnak kan ton a si ahcun thaizing kiptuh zong a tong kho kan si. Cucaah cun kan kutke tlamtlin lio le kan i biatak lio ah hin chungkhar damnak ca, kanmah kan damnak ca, Khrihfabu damnak ca, miphun kan damnak caah rawl thlacam hi tuah a si caah hin kan thei ko nain kan kal lomi hi i chirnak a chuahpitu si. Thlacam kan kal lo ruangah inn i kan um ah khan harsatnak hna kan tong khun. Cucaah cun Khrihfabu nih a hrihmi tete ah hin chuah tel khawh hi i zuam hna usih ti kha fak deuh tein van thanh kan duh. Nizan thlacam a kan hruaitu kan sayate nan dihlak cung kan i lawm i a chuak khomi nu le pa nan dihlak cung zong kan i lawm tuk ti kha ka hmun in lunglawmhnak van chim kan duh. Cun next kan kan tuah. Ka hi kan pastor Zawn Za Thleng CM Retreat ah Europe lei ah a tlawn lio a si. I nizan kha Germany zuan ai thawh lai te khan airport ah khan ṭhek kha kan van i kua le atu nazi pakhat ah hin ka zuang cang lai ti Bawipa lamhruainak thawng tluang tein chungkhar le Khrihfabu sin a rak phak khawh nakhnga a caah thlacamnak ngeihpiak cio sih ti kha ka hmun in van in sawm hna kan duh. Cun atu nai te ah khan hlahruaitu kha hung kai ko law kan GS chungkhar kha annih cu kan hika hin kan member bak ah kan ruah cangmi hna an si caah khan vei ah zerhchiar te an van kan telpi khawh lai caah khan kan i lawm tuk ti kha ka hmun in lunglawmhnak van chim kan duh. Kan hrelhmi um sual ahcun kan pastor te nih an van thanh ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Thiang i Cathiang kan zate kan rel dingmi Lamkaltu a ngan pali a hme pakhat in 12 tiang a si lai. Kan zate in Bawipa bia kan rel dih hnuah ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Lamkaltu a ngan pali a hme pakhat in 12 tiang kan hmuh ahcun kan zate kan rel hna lai. Peter le Johan cu mi zapi kha bia an ceih lengmang hna lioah khan tlangbawi hna le biakinn cawngtu pawl bawi le Sadusi mi hna kha an sinah cun an rak phan. Lamkaltu pahnih hna nih khan mi zapi cu mithi hi kan thihnak in an tho ṭhan lai, zeicahtiah Jesuh kha thihnak in a tho ṭhan cang i cu nih cun mithi mi kha nunnak ah a thawh ṭhan lai ti kha a fiang tein a cawnpiak hna caah an cungah khan an thin a hung ngaingai. Ah an tlaihmi hna nih cu a tlaih tawn hna caah a thaizing tiang thong ah an thlak hna. Sihmanhsehlaw an chimmi a theimi tampi nih khan an zumh i an dihlak ah 5000 hrawng an hung si. A thaizing ah cun Judah mi hruaitu hna le upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha Jerusalem ah khan an i pum. Cuka ah cun tlangbawi ngan Amos le Ananias le Johan le Alexander le tlangbawi ngan A khatmi Peter nih cun a leh hna i, Mi zapi hruaitu hna le upa hna, a biami hna cungah thil ṭha tuah a sinak kong le zeitindah damter a sinak kha nihin ah hin nan ka hal duhmi cu a si ahcun, Annih nan dihlak le Israel mi vialte dihlak in nan hngalh awk cu hi pa damter hrinter hi nan hmaiah a dir khawhnak cu Nazareth khuami Jesuh Khrih nih nan thah i Pathian nih thihnak in a thawhter ṭhanmi a min ṭhawnnak thawngin a si. Cathiang nih innsatu hna nih zei ah an rel lomi lung cu lung santlai bik ah a cang tiah a timi kha Jesuh hi a si. Thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si, zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding midang zeihmanh a um lo tiah a ti. Kan zate kun usih. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A Bawipa nih a rem ti ahcun tuthla le hmaithla upa si i cawnnak hi keimah nih ṭuanvo ka van lak lai i ka van chim dingmi tlangtar hi zapi nih cun kan sehwinsa mi kan interest mi khi a si theng lai lo. A ruang cu khi a luan ciami kum zabu pali panga lio hrawng i Khrihfabu chung i kan pa le kan timi church father pawl kong deuh khi a si tikah khin tombia dawh khi si. Sihmanhsehlaw kan nih kanmah hika kan umnak ram Mirang ka ti lai cu te Mirang pawl nih hin cun church father pawl an zumh ning le an kalpi ning an pom ning pawl hi biatak tein an i cawnpiakmi an kalpi mi biapi te kha an rak chiahmi si i zeiruang ti si si ahcun cawnpiaknak hmaan lo pawl kha fakpi in a rak do i biatak kha ralṭha tein nunnak pek tiangin a rak chim ngammi pawl an rak si tikah khan Bible siang a kaimi nih cun church father timi kong hi cawn awk a ṭha lomi si i biapi te khan an chiahmi si i kannih Laimi hi cu cawnnak le tlawmpal te hnu kan van hmai kan fon deuh rih lo caah khan tu hnu kum nga kum hra kum 15 hrawng ah khin cun hi pawl zong hi biapi tein Khrihfabu chung zong ah hin kan i cawnpiak ding dingmi pawl khi an si i tutan tu hi cu introduction hei ti ko si la anmah konglam a tawifiannak do in le an zumhnak kong kha a tawi deuhnak in ka van chim lai i Bawipa nih a rem ti si khan cun hmailei ah an konglam cu detail deuh in chimnak caan Bawipa nih a kan on te ko lai. Le tutan i ka van chim dingmi church father kong ah hin kum zabu pali le panga lio i Khrihfabu chung i bochanmi kan pa le minung pasarih ka van thim hna i Tertullian hi ani hi third century lio i a rak ummi si i a dang a tangmi tu hi cu fourth century le fifth century lio hrawng i Khrihfabu i bochanmi pawl an rak si. Tuni hi Tertullian timi third century lio i kan pa pakhat kong tuni ah hin ka van chim lai i anih hi Bible scholar pawl zong nih siseh historian pawl zong nih hin zeitik kum changset ah dah a chuah timi hi fiang tein an thei lo natein AD 145 lio hrawng ah hin a chuak lai tiah zapi nih an lungtlin ding a si. Le a pa hi Rom ralkap cozah ah khin rian a ṭuanmi a si i a pa nih a fapa hi Tertullian hi a duhpiakmi cu ka fapa hi a upat tikah cozah lei in ai pehtlaimi upre lei ai pehtlaimi rian a ṭuan lai ti hi a pa nih saduh a thahpiak. Le a pa zong cu Rom, Rom cozah sinah rianṭuanmi si tikah amah zong a rian kha a ralkap sawsawh lawng si loin rank a neimi si tikah hin a pa nih a fapa kha amah nak sang deuh in rian kha tlaihter a duh i cuticun a fapa cu siang ṭhaṭha khan a kaiter. Le a fapa zong cu a pa nih a duhpiak bantuk tein hi Tertullian zong hi a pa nih a duhpiak bantuk tein amah zong ai zuam ve. Ai zuam ve i mithiam hmasa ah ai chuah. Greek ca Greek holh le Greek ca zong hi ṭha tein a thiam. Cucun Latin ca zong hi a holh he a ca he ṭha tein a thiam. Le a kumkhua a van phah a van tlin tikah a pa nih a timhpiak bantuk tein le amah ai zuamnak thawng tein cozah lei he ai pehtlaimi upre he ai pehtlaimi rian zong cu a ṭuan taktak ve. Le Kharte khua ah a chuak ko na tein Roma siang a kai i Roma cun a ṭhang i Roma fimthiamnak a cawng i Roma cun cuticun cozah rian a ṭuan. Le a nu le pa hi zumtu an si lo. Amah zong zumtu si lo. Pathian a bia lomi an si. Cutikah amah zong cu rian sang a van tlai, cun phaisa a neih tikah taksa sinak in nu sin zongah a va kal i a duh pawn va it, a duh pawn in zu te pawl kha a va ding. Le cu lio chan ah cun zumtu mi hna zong hi Rom ralkap nih khan Rom cozah pawl nih khan an rak hrem lio hna khan a rak si ve. Le kan theih bantukin Martha in an rak thah lio hna kha si cu. Le cu ahcun a caan ahcun amah Tertullian zong hi zumtu mi pawl Martha in an thahmi hna kha zoh ah a kal tawn ve. A kal tawn ve le amah cu mifim, mithiam, misang si tikah Khrihfa mi pawl, Jesuh Khrih a zummi pawl hi zei ruangah dah hi tluk in nunnak pek tiang hin an thih ngam hna? An zumhnak hi a sawsawh si lai lo. An zumhnak hi pakhat khat a si ko lai timi kha lunghrinnak a nei. Mi tam u cu an zumhnak ah an nunnak hmapek an ngam ṭung lo. Nunnak pek cu um seh, anmah ca i a ṭhahnem dingmi si ahcun lihchim hmanh pei an ngamh kha. Zeirungah annih annih cu a lihchim cu um seh, an zumhnak bak ah pei thih an ngamh hi. An zumhnak hi pakhat khat cu si ko lai, a ti i cu Rom cozah nih Marta in an thahmi zumtu pawl an thah lionak kha a va zoh tikah khan kha bantuk question kha amah le amah ai hal. Le atu tiang fiangfai tein zeiruang ah dah Tertullian hi Khrihfa ah ai can timi hi fiang tein an chim kho lo natein zapi nih an van i fun khawhmi tu cu kha bantukin Rom cozah nih Khrihfami pawl Marta in an va thahmi hna a va zoh tikah khan an zumhnak hi a phung menmen si lai lo, an zumhnak hi pakhat khat cu si ko lai tiin hlat a hlathlai tikah cu nih cun an nunnak hi a thlen tiah zapi nih cun an zumh ning si. Le cu tikah kum 40 a si hrawng ah hin zum, zumtu ah ai cang. Cu zumtu ai can hnu ah cun Rom khua in hi Carthage lei a chuahnak khua lei ah khan a kir ṭhan i cuka zawn ah cun Pathian rian a ṭuan. I amah hi Pathian rian a ṭuan lio ah hin kan theih bantukin Khrihfabu hi Khrihfabu ai thok le cangka tein atu tiang siseh cun Jesuh Khrih a rat hlan tiang hi Khrihfabu chungah cawnpiaknak hmaan lo, cawnpiaknak dik lo hi a um peng lai. Atu tiang zong hi na theih ko cu cawnpiaknak hmaan lomi tampi a um ko. Kanmah nih kan hlat huam le hlat huam lo lawng khi si. Le Khrihfabu ai thokka tein cawnpiaknak hmaan lo a karh peng i a um peng i amah Tertullian zong hi Khrihfabu ah rian a van ṭuan lio zong ah hin Khrihfabu chung in siseh a lenglei in cawnpiaknak hmaan lo kha a um peng tikah amah zong nih hin cu cawnpiaknak hmaan lo tampi lakah a bik in minung thinlung tam bik a la khotu minung pahnih hi cawnpiaknak hmaan lomi pahnih hi fakpin a rak doh ve hna i a pakhat cu Marciam ti si. Marciam timi cu hiti a phone van chim si si ahcun Biakam Hlun i Pathian le Biakam Thar i Pathian hi ai dangmi a si, ai khatmi a si lo timi kha fakpi in cawnpiaknak a si. Cun a pahnihnak cu Gnostics ti si i Gnostics timi cu Greek biafang in Gnosis na rami si i to know or knowledge theihhngalhnak ti si. Cu sullam cu theihhngalhnak ṭha te i na neih i na theihhngalhnak kha a thuh deuh si ahcun cu nih cun khamhnak lei ah an hruai lai ti si. Le cu thukpi a kalpimi nih cun Pathian tel loin na theihhngalhnak kha a tlin ko si sia khan cun cu nih cun khamhnak lei an hruai khawh timi cawnpiaknak pahnih kha hi pahnih kha amah Tertullian i Khrihfabu chung i rian a ṭuan lio hin biatak tein cawnpiaknak hmaan lo kha Khrihfabu chungah fakpi in a rak luh lio si i khakha zong kha anih cu cathiam si mifim si a si tikah mah kha Bible ca kha ṭha tein a rel i Bible ca khan ṭha tein kha cawnpiaknak hmaan lo pawl kha hi na hi hi bantuk cawnpiaknak hmaan lo pawl hi a si lo hi aw tiah ṭha tein zapi nih rel khawh ding tiang zong khan cauk zong hin a rak ṭial khawh i hi cawnpiaknak pahnih zong hi fekfuan tein a rak doh hna. Le cauk i uk 30 hrawng a ṭial i Greek, Greek zong in ca a ṭial na tein Greek i ca ṭialmi cu atu tiang ah hin a tlau cang an ti, kan hmu kho ti lo an ti. Sihmanhsehlaw anmah Latin ca in ca a ṭialmi cauk vialte hi cu atu tiang Bible siang kainak zong ah khan rel lengmang mi cauk pawl an si. I Khrihfami nih atu tiang ah khin Trinity timi biafang hi Bible ca kan hmu lo. Pa, Fapa, Thiang Thlarau ti cu a um na tein Trinity timi biafang mu thumkomh Pathian timi hi biafang ah kan Bible ca kan hmuhmi khi si lo. Le Trinity timi biafang hi a hmang hmasa bik tu Mirang nih cun Quang an ti i cu a sullam cu kha biafang a van sertu ka ti lai cu kha biafang a van sertu hi amah si. Le Trinity timi biafang hi amah sinin kan hmuh khawhmi si, amah nih a sermi si i ka chim duhmi cu amah kha mifim si, cathiam a si tikah Pathian bia zong kha ṭha tein a van rel hnu ah khan Pathian bia zong kha zapi i fian khawhnak ca dingah amah le a sining hoih te khan ṭha tein a ṭial i zapi zong kha a cawnpiakmi kan pa pakhat a si i cun Christology kan timi, the study of Christ kan timi, Jesuh Khrih zong hi zeitindah pumkhat ah sinak pahnih a neih khawh timi pawl zong kha fiang tein anmah zumtu pawl nih an rel i an i fian khawhnak ca dingah a rak ṭial khomi pa, zumhnak hmaan lo zong kha a rak doh khomi pa a si. Le atu tiang hi Tertullian timi hi cu philh awk a ṭha lo, cawn pengmi si, kum 2000 leng a rau cang ko na tein cawn pengmi si i Jesuh Khrih a rat hlan tiang amah kong hi cu Bible siang kaimi nih cun kan cawn peng lai, kan chim peng dingmi pawl khi si. Le zumtu a si hnu ah a nunnak pek tiangin Khrihfabu ah rian a ṭuan ngammi si i cozah zong a herh a herh ningin a doh ngammi pa pakhat a si. Le Rom anmah a umnak Kharte khua i ummi Rom cozah uktu pakhat sinah tihin ca rak ṭialmi cu Khrihfami hi ram caah hnahnawhnak a petu kan si lo, buaibainak a petu kan si lo, buaibainak a chuahpitu kan si lo, harsatnak a petu harsatnak a chuahpitu ding kan si lo. Kannih Khrihfami cu daihnak a duhmi kan si, ram caah ṭhatnak a chuahpitu ding kan si. Cu bantuk minung cu cozah nih hin na kan hrem ding si lo, na kan kilven ding a si, na kan protect ding a si tiah ca a rak kuat hna. Cucaah cun cu bantuk ram ca i a ṭhahnem dingmi minung pawl cu kan hrem ti hlah u. Na kan hrem dohdoh si si ahcun na kan hrem dohdoh, na kan thah doh tikah kan karh dohdoh lai. Zeiruangah Marta in thahmi Marta in tha in a luangmi thisen cu zumtu ca cun thlaici si ti. Cun na kan thah doh lai, kan karh doh lai. Cun nangmah uktu pa zong hi nikhat khat ahcun na thi te ṭhiamṭhiam lai. Na thih hnu zong ah hin Khrihfami cu kan karh chinchin lai. Cucaah cun rak kan that ti hlah u, rak kan hrem ti hlah u, rak kan daw u, rak kan veng u. Kan thisen hi zumtu caah cun thlaici dawh si hi tiah cozah hruaitu zong kha ralṭha tein takhan ca a rak kuami a rak kua ngammi pa pakhat si i hi Tertullian hi church history ah siseh church father ahcun philh awk a ṭha lomi kan pa pakhat a si timi kha hika hmun ah hin amah a kong tlawmpal te van chim ta ka duhmi si i a ṭhami cu Bawipa nih thluachuah na kan pek piak ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa zanriah hmannak kan peh lai. Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa a co i tipilnak innak in a langhter i vulei theih in a thanhtu hna dihlak nih hi Bawipa zanriah hi hman dingin Bawipa min in kan sawm hna. Baibal ca kan rel lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23 in 26. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah ca a si. Keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha ai lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar, ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak ca ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna he zanriah an ei lai ah chang kha a lak i a cheu i hihi nan caah ka cheumi ka pum a si keimah philhlonak caah hmang u a ti. Zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i hi hrai hi ka thisen in ka fehtermi biakamnak thar a phurtu a si. Keimah philhlonak caah hmang u a ti. Misurhang le changreu caah Reverend Dr. Van Bawi Kam nih thla a kan campiak lai. Thlacam si. Hello le ka Pathian kan ca nunnak tiang a kan pe siangtu Bawipa nih min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah Bawipa ka Pathian kan caah na kan pekmi na pum le kan caah Bawipa na kan thleppiakmi na tisen kan dawtnak hna philhlonak caah na van hrawm zungzal lai tiah na kan cah bantukin a thar in na kan timhtuah piak ṭhan caah kan i lawm Bawipa na min kan thangṭhat. Hallelujah kan Pathian tu chun caan ah hi mitsur hang le hi changreu hi Kan ca na kan khuaipiak mi na pum le kan ca na kan thletpiak mi na thisen hmuhsaktu le Bawipa ka Pathian kan mit var tertu ding caah Bawipa na kan timhtuahpiak mi a si ṭhan i pumpak pakhat cio na hrawm tikah Bawipa na kan dawtnak thuk chin kau chin le fiang chin na kan hngalhtertu si khawh nakhnga le kan ca na temtuarnak vialte Bawipa fiang chin sin na kan hmuhtertu si khawh nakhnga hi changreu he kan ca Bawipa kan hrawm tikah pumpak pakhat cio kan ca Bawipa kan ca na kan khuaipiak mi na pum Bawipa hmuhsaktu a si bantukin kan chungah Bawipa Hallelujah kan Pathian na pum hrimhrim kha Bawipa kan i hrawm i kan ca na kan thletpiak mi na thisen hrimhrim kha kan i hrawm tikah kan chung hrimhrim ah thisen kha a lut tiin Bawipa zumhnak he a hmang ṭimi kan si i kan nunnak ah sullam a ngeimi si ṭhan i kan ca thluachuahnak na pepiak ṭhan zaangfahnak kan nawl ko. Thlarau damlo vialte ca thlarau damnak cang ko seh. Thlarau saltam hna caah Bawipa luatnak cang ko seh. Taksa dam lomi vialte hna caah damnak a cang seh law kan caah Bawipa nih mindat tan luatnak kan hmuh cangnak kha kan dihlak nunnak a thar Bawipa langhtertu a cang ko seh. Na kan dawtnak a liang i ruang kan lawm i hi misurhang le changreu cu Bawipa nangmah kut thiang chan ṭhan le kan dihlak caah thluachuahnak na kan pek piak caah kan lawm tuk sinap chim buin a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cawm Bawipa le kan Pathian. Amen. Amen. Nunnak rawl ka pe tuah maw. Misurhang changreu ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin amah philh lonak ah thlacam bu he hmang cio hna u sih. Hallelujah kan Pathian na min cu thangṭhat in um zungzal ko seh. Fapa Jesuh Khrih in na kan dawtnak kan ruah tikah khuaruahhar lei a si ko. Sual nen cawk ah ai bualmi hna nangmah nih na kan luatternak cu Fapa thisen in a si. A pum a khuai i a thi a sa a luantermi dirhmun in zungzal nunnak na kan pekmi kan ruah tikah kan i lawm tuk hringhran na min thangṭhat in um ko seh. Minung hi a philh hmangmi zong kan si tuk caah kum thong hnih lio i bia na kan cahmi kha nangmah philh lonak ca nan van tuah hrimhrim lai tiah na timi bia tampi lakah a muru bik simi Bawipa zanriah zong hi nihin kan Khrihfabu zong na kan hmanter. Hallelujah kan Pathian na biathiang nih a kan ti bantukin nangmah philh lonak ca a si. Na thihnak le na thisen na luanternak le na pum na khuainak keimah ca thengte ah a si timi kan theih khawh cio nakhnga nihin hi kan hman ṭhannak a si. Hallelujah kan Pathian Thiang Thlarau khuaruahhar Pathian na sinak kha langh ṭhan law nihin ah Bawipa zanriah a hmangmi hna na fanu na fapa hna kan nunnak ah khuaruahhar in rian ṭuan ṭhan rih ko te thla kan cam. Mah le pumpak cio kan herh ningin na sunparnak kan langh khawh nakhnga thluachuah kan pe ko. Taksa thinlung thlarau ram ah khuaruahhar in thluachuahnak langhter ṭhan law na sunparnak a langhtertu ah na fanu na fapa hna hi na rat ṭhan hlan tiang na thihnak kong a chimtu a nunpitu kan si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Pastor hna le deacon hna mah le ṭuanvo lak cio dingin Bawipa min kan sawm hna. Thawhlawm ta thlacamtu le hlasatu zong cunglei ah hung kai dingin Bawipa min in ka van in sawm hna. Thla cam hna sih. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi a lianngan bik ka biakmi Bawipa kan Pathian, na dawtnak le na vel he kan nunnak caah a ṭha bik in nang nih lam na kan hruai i kan phak bal lomi na sermi tuzing khuaceu zoh zong na kan phakter i kan nunnak nangmah thangṭhat awkah biakinn thiang chungah na kan hruai ca zongah Bawipa kan i lawm tuk. Na min thiang kan thangṭhat ko. Na biakinn thiang nangmah thangṭhat awk kan rat tikah nangmah nih na kan pekmi thluachuah tampi chungin Bawipa cheuhra cheukhat siseh, ENM siseh, lawmthawh siseh na sinah kan rak pu. Nangmah nih kan cohlang hram ko sawh. Hi pin a tangmi kan caan zongah Bawipa pekchanh hi zeitluk in thla a ṭhat timi hi pakhat cio kan nun ah Bawipa nangmah Thiang Thlarau in kan fianter ko sawh tiin kan i lawm tuk ti chim buin Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Oh, Bawipa cu a ṭha hringhran. Sual rethei nun harnak vialte in keimah kha ka kham. Kan tonmi harnak chungin Bawipa cungmah cu kan hmu. Thluachuahnak rel cawk lo kha a ka pek. Oh, thangṭhatnak zai hla sa in Bawipa nangmah cu kan thangṭhat lai. Hallelujah tiin kan tonmi harnak chungin Bawipa nangmah cu kan hmu. Na vel hi kei ka caah a za ko. Maw ka nunnak lamhruaitu Bawipa, na dawtnak kong ka ruah tikah a lianngan hringhran ko. Van arfi le thlapa nih na sunparnak an langhter. Zeitluk sertu lianngan mi na si, kei zong chim ko ning. Maw siamtling lomi ka nunnak ka Bawipa vailamtahnak thawngin thiamcoter ka si cang. An tuknak hmavual hna cu kei ka damnak ah an cang. Ka Bawipa vailamtahnak ka ṭhawnnak. Maw ka nunnak lamhruaitu Bawipa, na dawtnak kong ka ruah tikah a lianngan hringhran ko. Van arfi le thlapa nih na sunparnak an langhter. Zeitluk sertu lianngan mi na si, kei zong chim ko ning. Maw ka nunnak lamhruaitu Bawipa, na dawtnak kong ka ruah tikah a lianngan hringhran ko. Van arfi le thlapa nih na sunparnak an langhter. Zeitluk sertu lianngan mi na si, kei zong chim ko ning. Zeitluk sertu lianngan mi na si, kei zong phuang ko ning. Siacun tuchun cu kan dihlak tein thla kan cam lai i thlacam kan thiamnak ding caah khan hika hin ka von chim lai i kanmah le kan lungchuak zong um lai, cu zong cu kan cam chih te hna lai. Pakhatnak ah CBC Khrihfabu ca thla kan cam lai i kan pastor te ca siseh, nihin ah khual kan tlawntakmi sahthleng ca zong kan cam lai. Cun farm Baptist Church i a kalmi hna kan mino ca zongah thla kan cam lai. Rianṭuantu kan sate vialte ca le department kip i rianṭuannak zongah thla kan cam lai. Agape Ministry ca zongah thla kan cam lai. Cun kan ram dothlennak ah rian a ṭuanmi nunnak a petu hna CNA cun CDF zong an si ah CNF an si zongah NUG cozah ca zongah hin thla kan cam hna lai. Atu lio Khampat lei ah dohnak um i a kir kho zong an um, a kir kho rih lomi zong an um. Anmah ca zongah thla cam hna sih, daihnak um khawhnak hnga. Cun Manipur state ah Meitei le Kuki pawl dohnak zong fakpi um i harnak tampi an tong. Kanmah bantuk hin daite zong in Pathian an thangṭhat kho lo i anmah ca zongah thla kan cam hna lai. Cun tu thla a chuakmi hna fanu fapa ca le ai ṭhi-ummi hna ca zongah thla kan cam lai i hika hin nihin ni ah pangpar dawh a rak hlutu hna nu le pa hna nih an fale caah thluachuah an hampiakmi hna zong Bawipa nih tlamtling tein a peknak hna ding ca zong in thla kan cam hna lai i Culawng cu si loin nihin ni ah ngaihchiatnak a tongmi kan sa mawng a farnu nih Kalaymyo ah a kaltakmi hna tantakmi chungkhar ca zongah thla kan cam lai. Kan dihlak kan dir lai i pianist nih a kan hruai hnu ah khan hla sak dih ah khan thla kan camṭi te hna lai. Kan dihlak dir hna sih. Hallelujah dawtu kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin ni caan ah Bawipa na fale hna na biakinn thiang chungah kannih hi na kan hruai na kan umpi kan i lawm. Cun Bawipa hika rianṭuantu na fale vialte kan senior pastor thawk in Bawipa tuchun ah thawngṭha kan chimtu ding sa thawng nunnak zongah hin nangmah nih na bia na pekmi Kan Pathian, nangmah nih minung na kan serchan zong hi fiang tein na kan cawnpiak i thlarau le hingkar kan hlan khawhnak hnga dingah nangmah nih thaw kan chuah ko ti a ca in thla ka cam. Hallelujah, na bia kan theih paoh hin a za lo i nangmah nih Bawipa kan thlarau thinlung nunnak han bia chim law thaw rak kan chuah ko ti zong na sinah in thla ka cam. Sathlang zong Bawipa tu hi Europe le tlawng a umkalnak ah nangmah nih kilveng khika lei zong hi dohnak le aw i tukthahnak zong thil tampi a um. Aw khua caan ṭhalo zong tampi um i cu chungah nangmah nih luatnak pe. Aw Bawipa kan Pathian nihin ni ah aw hika i CBC kan mino hna zong Farm Chin Baptist Church ah Bawipa Gospel team in an kal i khika hmun i caan an hmannak zongah hin nangmah nih umpi hna, nangmah nih hmang chin hna. Na le ngan sunparnak an langhter khawhnak hnga ding caah si ko seh. An rak kir lei zongah Bawipa lampi zongah hin an motor mawnghnak zongah kilveng hna law him te le dam le lawm tein Khrihfabu sin an rak phak khawhnak hnga dingah Jesuh min thluachuahnak pe um ko hna seh. Cun Bawipa tu lio kan ram dothlennak caah hin Aw nunnak a pemi hna CNA ralkap hna le CDF zong an si ah Bawipa a phoih dangdang tampi hna le CNF le Bawipa NUG cozah ca zongah thla kan cam. Bawipa hi ralkap uknak le kuttang hin luat khawhnak hnga dingah a lam kip in a zuamnak le Bawipa a thotu hna pechantu hna zong thluachuahnak pe hna. Cun atu lio hi Khampat lei zongah Bawipa aw i kahnak um ruangah hin a inn an khangh piakmi hna zong um, thil an fir piakmi hna zong um. Cu zong cu Bawipa nangmah tu nih hin Bawipa aw letzan thluachuah hna atu hi aw an kir lio zong a si. A cheu hi Bawipa kir kho lo zong an um rih. Nangmah nih kilveng hna law Bawipa atu hi facang cin lio zong a si. An awlokchong tuk lai. Bawipa nangmah nih eidin awk an neih nakhnga nangmah nih thluachuah ko hna ti zong an cah thla kan cam. Cun Bawipa Manipur State ah Meitei le Kuki hi Bawipa i thahnak fakpi ummi hi zong hi nangmah tu nih Bawipa kilveng zohkhenh hna. Aw Kuki Khrihfa mi hna zong hi nangmah nih an ca hin Bawipa na thluachuahnak lam hi sialpiak ko hna. Nangmah nih hruai hna ti zong an ca hin thla ka cam. Bawipa nihin ni ah Aw tu thla August thla i a chuakmi hna na mi na fale vialte nangmah nih thluachuah hna damnak zong pe hna. Ai ṭhi ummi chungkhar zong thluachuahnak tampi pe hna ti zong an ca an thla kan cam. Bawipa a kan dawtu na si. Zeizong vialte hin lam a kan hruaitu na si. Nangmah hi kan in bochan. Bawipa nihin ni ah hika hin pilpi ta Bawipa dawtu nu le pa hna nih an fale Bawipa nangmah i lam na hruainak hna le na thluachuahnak an si ti thei in Bawipa aw na biakinn thiang chungah rian ṭha an ṭuanmi hi nangmah nih chinchiah piak hna law te le fa cungah chungkhar ah aw thluachuahnak tampi pe hna. Bawipa na, an, nangmah sinah an ca an thla kan cam. Hika hin happy zong hi damnak thluachuahnak pe. Bawipa taksa zongah nangmah thilri khawh ṭhawnnak i phuang. Bawipa cu lawng cu si lo tu hi Kalaymyo lei ah Bawipa Hosa Mawng i a u nih a kan liamtak i tantakmi chungkhar aw Bawipa salo rualchan vialte nangmah nih hnem hna. Hika hin Bawipa kan pastor Sa Mawng zong Bawipa a ngaihchiatnak le lilennak chungkhar he Bawipa an tuarnak vialte zong nangmah sinah hin kan in ap i Bawipa minung nih cun an hnemh zia zong kan thiam hna lo. Bawipa nangmah kut chung kan in ap ko, nangmah tu nih in hnem hna, nangmah tu nih tuarpi hna, tuar khawhnak thazaang zong pe hna. Tuzaan an inn i pumhkhawmnak ding zong siseh, topinak zongah na fale hi nangmah nih kan hruai thluachuahnak kan pe. Tuchun i thawngṭha kan theih dingmi zongah na fapa hmangin Bawipa minung na kan serchan he fiang tein kan theih i kan nunpi khawhnak hnga dingah na bia hi nangmah nih thluachuahnak kan pe law a chimtu siseh a ngaitu a theitu dihlak nunnak ah thluachuahnak thar kan umpi ko tiin kan ca thi tho ṭhanmi khamtu Jesuh min in thla kan cam an Pathian. Amen. Kan dihlak ṭhu lai. Hallelujah. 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 Kan Pathian cungah kan i lawm. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hi vialte minung amah Pathian hrimhrim bia kho ding in le Pathian sunparnak langhternak ca dingah hi vialte minung kan nunnak kan zuah i hika hmunlam ah kan phak khawhmi hi a sunglawi taktakmi si. Ahohmanh nih kan nunnak kan thaw seh kan pakhat te hmanh kan tlaih khawh lo lio ah cu kan Pathian nih kan nunnak thaw kan zuah ruangah a si. Kan Pathian min thiang hlorh in um ko seh. Thawngṭha kan luh hlan deuh te ah tu thla hi August thla si le zaangfahnak tein chuahcam tuak le ṭhitum camtuak phanmi kha Pathian sin a lawmhnak bia kan chim ko cang natein minung ve hrim nih lawmhpi kan duh hna ruang te ah khan zaangfahnak tein tuthla chung a chuakmi chuahcam tuak phanmi van kan dirpiak ta u law paybacknak te kan lawmhpi ta hna lai. Chuahcam tuak phanmi kha hi kan tampi hi kan i lawm tuk. Ṭhitum ṭhitum camtuak phanmi zaangfahnak tein kan dirpiak ta ṭhan u law. Kha ka lei ah zong an ko hi. Si Bawipa nih lam hruai hna sehlaw kum vui tu tik te zong atu bantuk te hin Pathian hmailawmnak bia chim ding in le mipi nih conglawmh ding in Bawipa nih nunnak zuah hna selaw nan nunnak in kilveng ko hna seh ti kha cucu chim ta kan van duhmi cu si. Tuzing kai thimmi Baibal ca kan van rel colh ko hna lai. Kolos a ngan pakhat a hme 16. Pathian nih Khrih thawng cun van le vawlei i a ummi thil vialte kha a ser hna. Hmuh khawhmi thil si hna seh, hmuh khawh lomi thil si hna seh, amah thawng cun a ser hna. Cun nawlngeitu thlarau hna le uknak thlarau hna le ṭhawnnak thlarau hna zong kha amah thawng cun a ser hna. Pathian nih van le vawlei hi a dihlak in Khrih thawng cun a ser hna i Khrih caah cun a ser hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih suahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar bantuk tein tuchun ah i ruah ti ding ka duhmi cu Pathian nih minung a kan ser chan ti hi si. Pathian nih minung kan ser chan hi chan tam tuk te um le tuchun caan ah kan chim khawh mual kan van chim lai i ṭha tein ngeih khawh rak zuam tuah hna sih. Keimah nu keimah pa hi vawlei cungah atu tiang nunnak thaw a ka zuah ve mi le hi American ram hna tlong leng kho ding in a ka ser ve mi hi zei ruang ah dah a si ti kha tuchun caan ah ruat ding in kan sawm hna. Thla kan cam ta hna lai. Kan Pathian a bia ṭanhtu nangmah na si bantukin tuchun ah kan thiam lo bu kan hngalh lo bu pi in na bia kan phuang ṭhan cang lai. A ṭanhtu ka pa nih na ṭanh ṭhan lai i hika ngaitu vialte na thinlung chungah a chimtu keimah nunnak lila ah a thar tein hngalhnak na kan pek lai ti ka zumh caah Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Kan nungzarh Dallas ah camping kan va tuah i ramlak ah Mirang pawl camp an hlan hna. Thong sawm li dih bak an hlan hna le cuka cun Senthang Chin Baptist Church Khrihfabu nih an hlan i kan va riak. An member hi 450 kan sen ti le ar zuatnak veite pawl ah khan 50 hrawng can um ve an ti le 400 khi an Khrihfabu tu ummi an si. I cu ahcun camp a riakmi hi 162 kan si. Pathian ai phuang tuk le khuaruahhar khin Pathian ai phuang. Cucu Khrihfabu nih thla nan camnak lawng te kha a theipar kan va hmuh. Kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. Amah belte aw hmanh ka thiam deuh lo ruangah atu tiang ka aw ping phun um le style a tho na ka zit la cu ka te kha chim ta ka van duhmi cu si. Ka taksa dam dih zeite man kum lo. a hman ka thiam lo caah khan zingka pakuan zan pahra tiang bak kha cawnpiaknak a si. Zan pahra cu kanmah lei 11 cang cu mu 11 tiang bak khi cawnpiaknak kan nei. Cu hnu ah cun vei ah khuahngal mi um peng ve hna kaw ka riahnak an ka leng peng fawn hoi le kanmah lei zinglei pahnih pathum khi i ṭem se zinglei pasarih ka thawh ṭem si ca khan ka tho ṭhiam ka tete khan caan kan hman hna tikah a hman zia ka thiam lo deuh ruangah ka ping le a ruah zia ka thiam hram ko ti kha tete cu chim ta ka van duhmi cu a si. Van kal colh ko selaw zumtu Khrihfa ai timi hna nih hin tuchun caan ah tuchan caan ah hin Pathian nih zeicahdah a ka ser Pathian nih zei ruang dah nunnak a ka zuah ti hi kan fian lo tuk ruangah hin kan duh ning paoh in kan um ngam khua kan sa ngam cun kan duh ning paoh in kan ṭhu kan dir ngam. Cu lawng si loin zumtu tampi nih hin kan Pathian hi bawmh kan herh caan bawmtu dingah le thluachuah hmuhnak ca dingah le teinak ca dingah cucu kan herh cem tawn i kan auh cem tawn. Sihmanhsehlaw kanmah caah bawi sinak, uktu a sinak caah cun khalei kam tu cun Pathian Bawipa hi kan hmang duh tawn hna lo. Uktu a sinak le sertu a sinak le bawi sinak tu cu kan hmang duh tawn hna lo. Genesis chungah kan hmuhmi cu Pathian nih van le vawlei sernak kong kan hmuh. Ti sernak kong ka van chim lai. Pathian nih a timi cu ti a ser tikah a ti. Ti nih hin a ti thilnung tampi a hrin hna lai a ti. Cun mah, mah ti chungah cun saram mino saram ngan pipi hna le a ti. Ti chungah a tlong a leng ding in thil vialte a chiah hna i va tiang in a chiah hna a ti. Pahnihnak a ti rihmi cu cun vawlei cungah hin a ti thingkung ramkua phunphun kho hna seh a tlaimi kung hna le rawl phunphun thei phunphun a vuimi thingkung hna si hna seh tiah a ti i cu bantuk te cun vawlei cungah thingkung ramkung an um dih. A donghnak ah atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah he mui ai lo bak in kan ser cang hna lai a ti i minung a ser ti kha sernak kong ah kan hmuh. Kha atu ka chim bantukin nga kha ti chungah tlongleng ding le ti chungah nun, nung ding in le ti chungah ṭhang ding in nga kha ser si tikah Nga nih amah um lonak hmun ah tlang ah hon kai tikah cun a thi colh. Zeicah thlang ah a thih colh? A um lonak hmun ah um caah khan nga thi colh. Cu bantukin thingkung ramkung zong khi vawlei he ai peh ding in le vawlei ah hramthla ding in sermi si tikah thingkung ramkung kan bongh hna tikah an thi. Zeicah an thih ve? A umnak hmun ah um lo ruangah vawlei he ai peh ti lo hnu ah a thihnak te kha a si ti kha fiang tein kan hmuhmi cu si. Cu bantukin minung zong hi amah caah sermi kan si tikah amah he ai pehtlaimi kan si tikah amah a Bawipa hnu kan chi ti Pathian he kan ṭhen ahcun kan thi ve. Kan taksa nung ko nain amah Pathian thinlung ah kan thlarau a thi. Zeicah kan um lonak hmun Pathian he kan pehtlaihnak hmun kan peh lo tikah kan um lonak hmun kan um ve tikah kan thi ti kha Baibal nih kan chimhmi cu a si. Cucaah cun min a thang tukmi pa mifim C.S. C.S. Lewis timi pa nih hin matin a ti tiah an ti. Zeithil hmanh hi a ti mah le umnak hmun te le mah le zawn te ah chiah lo ahcun a ti. Ṭha tein ngai hna si aw. Zeithil hmanh nih ti mah le umnak hmun te le amah le sinak a zawn a ka te chiah lo ahcun a ti cu aw. Thil vialte hi ai kulman dih a ti. Amah tuk cu nan ci te dur le hin chunmung dur khi chiah lonak hmun ah thil me te si nain chiah lonak hmun ah nan ihnak khan ah nan ikhun ka ram ah va chiam hen u. Rawl ei tikah nan buai lai ning ka ruah sala. Rawl ei pa nan si peng la. Cu sullam cu cite le chunghmung kha a hme mi te si ko nain a umnak hmun te um ve lo caah khan siknak, a ping le pang lawng te kha a chuahpi ti kha ka zawn kan langhter ka duh cu si. Anmah le an zawn te cio ah a hmemi te kan timi hna zong hi mah le zawn te cio ah kan van chiah hnu ahcun siamtlinnak um i cu thil nih cun minung kha a kan lawmhter i thindamter ti kha langhter ka duh. Cu bantukin minung zong cu ka chim bantukin Pathian ca sermi kan si tikah hin Pathian he kan i ṭhen paohpaoh ahcun a ping a pang ah kan su peng. Cu Pathian he kan ṭhen paoh ahcun kan thinlung ah lawmhnak um ti lo i amah he kan i peh lo ruangah kan umnak hmun ah kan um lo caah kan um lonak hmun ah kan um caah khan buainak bainak kan, kan khat i a ping a pang kan su peng ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu si. Laitlang kan um lio ah hin ka hawipa hi sansi ai rawkmi ram khi thiam takmi um cu. Cawng a cawng bak lo in sansi rem thiammi um. Nikhat zong a cawng lo sansi rem khi. Tinṭan zong kai bal mi si lo, degree zong la mi si lo. Cawn lo bak thiammi pa um. A thiam kan theih le khuaching san san seh nei vialte nih ai rawk caan poah na an khuaruah har. Zei ruang dah mah tluk tluk in a cawng na lo in sanser em na thiam an hal le a chimmi cu sanse sertu pa nih hin a rak ser le bawl te hna nat te hna khi facang a van thlaknak mi hna te waya thi te hna amah le chiahnak hmun le rak chiah le khat te khan sanse kha ai rial kho le ai mer kho le ti. Cucu a rawk tikah hin a ti. Keimah nih a rawkmi ka zoh ka zoh ka zoh i an umnak hmun te ka van chiah ṭhan hna le a ṭha ko ti hna. Mak tuk ti aw. A zei pi zong hlei lo cu aw. Amah le an umnak hmun te a chiah ṭhan hna cu aw. Sanse ai rawk ai a van zoh zeithla ai rawk. A linh tuk caah nat hna a pong ko cu. A pongmi ka umnak hmun um ti lo le ai rawk tinak si ko cu. Waya rinak a cat ciammam le um ti lo ai um lo nak hmanh um ti le ai rawk mi rak sa ai. Kha pawl kha nih nih waya rina ka ma umnak te umter ṭhan a pongmi nat te pawl nak bawl te pawl nak amah sining te a van chiah ṭhan le san si a ṭha peng. Cucaah cun amah le zawn ka te ah ka chiah ruang ah hin a ti ko caah a ṭhat lengmang nak khi si ko nan khuaruah hlah u tiah a chim cu. Cu sanse ram thiammi pa nih a van chimmi a fianter tukmi cu tin a rak si. Nangmah keimah ve zong Pathian nih chiahnak hmun te kan rak nei ve. Nangmah nu keimah pa zong Pathian nih kan chiahnak hmun te um ve ti kha a fianter. Tahchunhnak ah pastor hna hi kanmah le kan hmunhma te a rak um ve. Pathian nih ka dir ma dir u, hit vial hi vial nangmah area si hi tiah chiahmi kan nei. Cuti kanmah hmun te ah dir loin tahchunhnak si haw pastor hna nih kan um lonak hmun ah bar te hna churtak kan va to ve tikah hei to su tak bek sa cu kan to ve tikah kan um lonak hmun kan dir tikah thil a rem bal lo. Keimah pastor ka si, Pathian nih tuantu ka si ve. Keimah nih a si kho lo ti ning law police rian hna ka kemh chih ning law Chun tak kan member pawl speed limit a luam lo ta in bawh hna ning law in dum an dawi hna ning law si kho hnga maw? Si kho hlah. Kum nang hmun sa lo cu te. Pastor rian cu palik rian sa lo cu te. Pulit rian sa lo cu te. Tin tuah ning law ka um lo nak hmun a si caah hin Khrihfabu man nih meeting tuah na kan dirter meng hnga. Tahchunhnak tu si ko aw. Cu bantukin kan church chairman nih hin church chairman a rian EC meeting kan tuah ah hruai a rian si. Tuaktan vialte a rian si. Cu a rian cu amah zawn te um ve loin nubu sin romro ah hlacawng sinah va um seh law a siam tling hnga maw? Tling la lo cu. Zeicah church chairman ka umnak hmun si lo cu te. Kan deacon chairman a fel tuk le ai kei cu ka fel tuk le te law kanmah staff sin lo ni cheu zong kai ve selaw thil ṭha lo ngai dah ṭha hnga maw? Ṭha la lo. Umnak hmun sa lo cu ni cheu zong kai ve selaw a dong that deng la cu. Zei ruangah deacon chairman um lo nak hmun um um cu aw. Cucaah langhter ka duhmi cu kanmah le kan hmun kan hma te i kan um ding hi kan i fian bak hau ti kha chim ka duhmi cu a si. Member nih ei kan phaisa hi aw biapi tuk le ti selaw ngun keng khi ngun keng sinah vai thlak ngai selaw vai ti tum ngai selaw a siam tling hnga maw? Tling ne mam hlah. Kan buai tuk lai ning hi beidong ka rak sala. Cucaah cun hika ta langhter ka duhmi cu Pathian nih kanmah le kan hmun kan hma cio te an kan chiahnak zawn te i kan um kha biapi tuk a si ko hi te ti kha langhter chin lengmang nak ah chim ka duhmi cu a si. Cucaah tuchun caan ah ṭha tein ruat tuah hna sih. Pathian nih an ser chan, a ka ser chan hi zei ruang dah a si? Vawleicung nunnak thaw an zuah ve mi, American ram an phakter ve mi, na mit te na au khawh ve rih mi, na kut te na cang khawh ve rih mi, motor car na mang khawh ve rih mi hi zei ruang dah Pathian an ser? Zeicahdah senchar kan si ti kong kha nin nih ah zoh ta ka duhmi cu si. Tuchun sermon phun zong sa lem la lo. Teaching phun zong khi kal men ko la. A ngei tu thiam hram te ko u. Cucaah cun Pathian nih a kan ser chan, an ser chan hi number pakhat ah zeidah a si kan ti cun amah sunparnak langhtertu ding ah le amah thangṭhatnak caah a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Kei kan hmuh Bible ka rel hmanh la. Korin koi khat ngan paruk pakul la aman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ca hmang u an kan ti. Culawng maw sila Isaiah 43 21 ah kan hmuhmi cu ka thimmi ka mi hna cu keimah ca i ka sermi an si. Anmah nih ka thangṭhatnak hla an sak lai an kan ti. Pathian nih nangmah an ser chan, keimah ka ser ve chan hi number pakhatnak amah sunparnak langhtertu dingah le amah thangṭhattu dingah sermi kan si ti kha pakhatnak chim ka duh. Amah thangṭhattu dingah sunparnak langhtertu dingah sermi minung nih hin dawhaw Pathian nih timhtuahmi si lomi rian ah ti ko seh. Pathian nih serthar si lomi thil ah kan nunnak kan caan tam tuk kan pek tikah hin Bawipa i lawm ti lo. Amah nih thim cangmi minung nih, mi piangthar cangmi minung nih, Thiang Thlarau co cangmi minung nih hin Bawipa nih kan serchanmi zawn te ah kan vai tenh lo tikah thil dang thil dang thil dang tam tuk kan tuah tikah hin Bawipa ai lawm lai sai lo. Bawipa ai lawmh lo tikah cun zeitik hmanh ah na nunnak lawmhnak um ve la lo. Na hlawhtling kho fawn la lo, na siamtling kho fawn la lo. Bawipa le cu ai lawmh lo nu cun chungkhar i remnak, hnangamnak, daihnak ti kha zeitik hmanh a um kho ti lo. Cucaah an ser chan hi aw amah thangṭhattu ding ah le amah sunparnak langhtertu ding kha rak si. Cu sunparnak kan timi zeidah a si kan ti si cun tuchun caan amah thangṭhatnak ah kan van ra ciammam le kan pum te kan ra ciammam le amah hlan kan thangṭhat hna, awzai kan hman hna, thlacamnak in kan thangṭhat hna le hi te bantuk te kan pum nih kan van lakmi te hi kan pum amah sunparnak langhter ti kha a rak si. Bawipa nih cu lawng si loin ka thangṭhat duh, hlan awzai ka thangṭhat duh tiah a nolh ṭhan. Tu chun caan ah teh na nunnak a tuak ve tuah hna sih. Bawipa kan thangṭhat caan hi zeitluk in dah caan kan pek ve. Tuak ko voi tampi cu zarhkhat voi khat lawng kan pum hna le kan caan hman hna pahnih chung te hi to a sau tuk ti kan hmang tawn kho. Nazi 20 le chung ah teh Bawipa nih nangmah hi a sunparnak ca dingah le thangṭhat tu ding an sermi an teh zeitluk na caan na pek ve, caan kan pek ve. Na nunnak ka nunnak ka tuah hna sih. Bawipa an serchanmi aw amah sunparnak langhter tu ding le thangṭhat tu ding dawh na si aw i philh hna hlah usih. Pahnihnak, sermi vialte uktu dingah Bawipa nih a kan ser. Kan sunglawi tuk ti u. Sermi thil vialte hi uktu dingah kan ser. Salm 8 paruk ah um. Cun Genesis pakhat 20 zongah 20 zongah um. Ka rel ta hmanh la. Thluachuahnak a pek hna i a ti. Tefa tampi ngei u law nan tefa cu vawlei khuazakip ah khat hna seh. Nannih cu nga cung le va cung le ramlak saram le a hme he a ngan he an dihlak cungah nawlngeihnak kan pek hna a ti. Na man a sang tuk kha aw. Pathian nih vawleicung mi vialte, thil vialte uktu dingah sermi kan rak si. Tawifiang te ka van chim la. Nifatin kan nunnak ah amah lo kan um khawh ve lomi, amah he ai pehtlai peng kan nunmi cu phaisa si. Tangka lo nun khawh si lo cu, rawl cawk khawh si lo, thil cawk khawh si lo. Tangka nifatin kan nunnak ai tlai pengmi kan si. Hi phaisa hi thil rak si. Hi phaisa nangmah nih uk khawh ding le ṭem khawh ding le nangmah nawl ngeih khawh ding Bawipa nih sermi kan si. Bawipa nih cu ding sermi nih cun dahawh phaisa an uk sual ti cen ahcun phaisa na cu a kai cicet sual ahcun zeidah a chuak? Phaisa nih hin a ṭhawng tuk le minung a kan uk rawraw hnu ahcun lih a chimter ngam tuk cang cu. Phaisa ruang te lih chim fawi tuk cang. Phaisa ruang ahcun thi thi ngam hna eh zei kan ti lai mi thah tiang man kan thinlung a chuak kho cang cu. Phaisa na ukter hnu ahcun na va na daw kho bak ti la lo. Nupi na daw na daw kho ti la lo. Phaisa nih tlaih i phaisa na cung a nai kaiter sual san si cun zeitik hmanh ah Bawipa duh ning na um kho la lo. Cucaah hi phaisa hi nangmah uk khawh ding le ṭem khawh dingah Bawipa nih sermi rak si hi aw. Nan chungkhar kan chungkhar cio tuak hmanh u phaisa kong buaimi kan tam tuk hna kha aw. Nang na kuat lo kei ka kuat lo ti ruangah a phaisa ruangah kha phaisa kha kan cung a kai caah buainak bainak kan chuak tawn hna. Tu chun caan ah cu phaisa cu nangman uk khawh ding le control khawh ding in phai cung kai ding in Bawipa nih sermi kan si. Lenglang thil ah zu cu kuak khuh si te ko seh. Hi vialte hna zong hi kan Pathian nih cun aw uktu ding ah kan ser hi aw. Zu hi nangmah nih tei khawh ding ah kan ser hi. Sahdah kun pawng cakuak te hna hi nangmah nih tei khawh ding an daw, lamh ding an daw, hlon khawh ding an daw Bawipa nih sermi kan rak si hi. Cucu sermi si ko mi nih Satan hna kan teiter tikah, zu hna kan teiter tikah kan pum a rawk dih. Chungkhar pil hna kan tong, kan nun a tawi, kan chan a tawi. Cu a sullam cu nangmah nih uk khawh ding i Bawipa nih tuahpiakmi nih an uk caan rak si. Tuchun ah fianter kan duh hna. Facebook Facebook a thiam a ṭha, a ṭha nan ti kan ti cio ko la cu. Sihmanhsehlaw hi Facebook nih hin zeitluk na thinlung an tongh nangmah te nih nai hngalh kha kai hngalh ve kha. Facebook cu hmaiton te biaruahnak si ti lo ai kan duh chung catial khawhnak a rak si. Hei tuak ko. Ni ne Facebook a zohmi paoh nih kan buai cang ni zoh hmanh u. Facebook nih kan nunnak a kan ṭem dih cang aw. Hi Facebook te hna hi Pathian nih hin uk ding le ṭem ding in dawh nangmah keimah nawl pekmi kan rak si cu. U le nau hna, na nun kan check tuah hna si. Pathian nih uk khawh ding timi kha nu khawh lo ruang ah dawh na buainak chungkhar buainak kan chuah tawnnak si hi. Cucaah tawi tein ka van chim lai. Sermi thil vialte hi nangmah nih uk ding le tawlrel kho ding in Bawipa nih sermi na si khah ti kha langhter ka duh ṭhan. Pathumnak, sertu Pathian biatu hrimhrim dingah sermi kan rak si. John pali 24 ka hmumi cu Pathian cu thlarau a si, a biatu nih a ti kha aw. A biatu nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si a ti kha. Zaangfah te ṭha te ka ngaih piak tu. Thlarau le biatak biak timi hi kan pem lo tik tiin ka ruah. Pathian nih minung a ser tikah thlarau, thinlung, taksa ngei in sermi kan rak si. Pathian he sinak ai khat bakmi cu thlarau a si. Philh hna hlah si aw. Pathian ai khat bakmi cu thlarau a rak si. Cu thlarau cun minung le Pathian i pehtlaihnak a ngei kho. Cu thlarau cun Pathian biak ding kha rak si. Cu thlarau cun Pathian he bia ruah khawh a rak si. Amah duh ding zong hngalh khawh a si. A ruang cu thlarau ve an si ca khan a rak si. Thlarau ve nak si ca khan a rak si. Cu thlarau ve cun Pathian ka bia u tiah an kan ti. Paul zong nih Korin kuat khat ngan pahnih pahra timi cu cu biathli cu a ti hi Pathian nih thlarau in kannih sinah khan a phuan a ti. Thlarau nih zong vialte a dahhriah dih. Pathian nih aa tinhmi a thukmi hmanh kha a ti a coih dih hna a ti. Kan Pathian min thiang um ko seh. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Pathian thlarau le na thlarau ai peh hnu hnu lawngah hin biatak le thlarau Pathian biak khawh a rak si. Voi tampi nan nun kan nun tuak hmanh u. Pathian thlarau le na thlarau ai peh lo caah khan biatak kan biak kho lo. Pathian thlarau le na thinlung ai peh. Pathian thlarau le na taksa ai peh ruangah hin thlarau he ai peh lo caah hin biatak ka chuah khawh lonak a rak si cu. Taksa in Pathian a pehtlaihmi cu na taksa baat caan paoh ah thla cam kho ti la lo. Ka hmun na pha kho la lo. Thinlung lawng Pathian a pehtlaihmi cu na thinlung tlawmpal te zawt men ah a buai men ah thla na cam kho la lo. Bible na rel kho ti la lo. Hika hmun na pha kho ti la lo. Cu sullam cu thlarau hin ai peh lo caah thinlung lawng Bawipa na peh caah taksa lawng Bawipa na peh cang na rak si. Cucu Bawipa nih a timi rak si lo. Thlarau le biatak bak in rak ka bia u tah Bawipa nih a tuahmi cu a si. Cucaah na thlarau le Pathian thlarau ai pe hnu ah hin cu thlarau nih cun thinlung ah rian a ṭuan. Cu thinlung nih cun taksa ei kuat ve le taksa ka cawlcangh khawhnak nawl a pek ve. Cu tikah thinlung, taksa an vawn cang tikah khan Bawipa sunparnak kha an langhter ti kha chim ka duhmi cu a si. U le nau hna, Bawipa nih hin aw na taksa ti lawng in na thinlung te lawng in amah biak na fialmi kan si lo hi. Thlarau le biatak in amah kha sunparnak langhter ding kha fialmi kan si. Bawipa thlarau le thlarau he ai pe tak maw? Cu ai pe in biatu dingah nangmah keimah hi sermi kan si aw ti kha nolh ṭhan lengmang ka duhmi cu si. Palinak, Pathian kha number pakhatnak bak ah chia dingah sermi na si, sermi ka si ve. Cu khoi kan hmuh, Matthai ngan paruk 33 ah. Cucaah ti zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh ruat u law ti kha aw. Thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai a kan ti. Kan Pathian mi thiang um ko seh. Thil dang vialte ti aw. Pakhatnak mah pennak chiah hmasa hnu ah thil dang vialte a ti ko hi. Voi tampi cu thil dang vialte kan zuam thawk hmasa lengmang hna hi. Pathian pakhatnak chia loin a pennak chia loin thil dang thil dang vialte pek te ding leipuai chap te ding kha kan zuan thawk ruangah siamtlinnak pakhat hmanh kan nei kho tawn lo. Cucaah tuchun a langhter ka duhmi cu kan Pa kan Pathian nih nangmah hi an ser tikah hin amah Pathian bak kha number pakhatnak ah chia dingah sermi na si kha mu. Kan si hi mu. Philh bak hna hlah sih. Pathian number pakhatnak a chia kan timi hi har tuk in ruah ding salo. Tahchunhnak ah tahchunhnak ka van chim la zingka na tho na tho bak le na tuah dingmi thil na tuah hlan te ah aw Bawipa tiah na tuah dingmi thil na tuah hlan te ah Pathian number pakhatnak te na van chiah i khup te nai bil i thla na van cam i Bible te na relmi kha Pathian pakhatnak chiah sa ko cu fak tuk in ruat hlah u. Rian ka lai tim, motor na kai, na mong lai aw Bawipa ka mong cang lai hi tiah na mong hlan te i Pathian pakhatnak te na van auhmi te le na chiahmi te si ko cu. Rian mun na phan, na ṭuan lai te Bawipa kai lawm tuk e, ka ṭuan cang lai hi, ṭuan khawhnak na ka pek cang ai lawm na van timi te khi dawh. Rian nak amah pakhat na van chiahmi te khi si ko cu. Har tu ruat la cu. Paul bantukin nupi le fale nei lo te hna in thil dang ve chuah tak in na va kal khawh lo hmanh ah ka kal khawh ve lo hmanh ah atu bantuk khan Pathian hi number pakhat nak chiah khawhnak caan tampi um ve ko. Ka hawipa cu ka leng le ka va leng le timi cu an nu hi darling te au caah Keimah kum lio bak ah darling ta au le a hong ṭhu ve cu mu a timi cu na vapa keimah hi maw pakhatnak ka chia bak la ci ti ko keimah mu an te bak ah Pathian pakhatnak na chia bak la keimah zong nih kan dawt tuk ko nain kan nupi na si ko nain pakhatnak kan chia bak la Pathian pakhatnak ka chia la a ti ko cu. Voi tampi cu nangmah keimah cu kan fale le nupi le hi pakhatnak kan chiah ko hna hi i pheh hna hlah usih. Ka fa ca maw kan ti, nupi ca maw kan ti, kan khua ca maw kan ti, kan ram ca maw kan ti, miphun ca maw kan ti, cucu tirai si. Sihmanhsehlaw khaka pakhatnak a rak si lo. Pakhatnak chiah ding an rak si lo. Miphun ca kan ṭuan lai Pathian auh ta hmasa rak hau. Pakhatnak mah chiah ta hmasa a hau. Kan chungkhar ca kan fale ca kan ti tikah hin inn ca lo ca kan ti tikah hin cu kan tuah hlan ah Pathian pakhatnak chiah ta ve i amah kha biak ta ve kun ta ve i amah kha i pek kha pakhatnak chiah a rak timi cu rak si. Cu ka hawipa cu Pathian kha pakhatnak a chiah khawh ve ruangah hin a nupi ai daw cia a fale na daw cia. Cucu a si. Nupi dawt, fale dawt kan timi hna hi leipuai rak si. Cucu kan fiang tawn hna lo le nupi pakhat nak kan chiah, va pakhat nak kan chiah, fale pakhat nak kan chiah hna ruangah hin kan siam tling chinchin lo. Cu a sullam cu chiahnak hmun ah kan chiah hna lo ruangah rak si. Pathian nih nangmah keimah hi a kan ser chan hi amah pakhatnak bak ah chia ding in le amah kha number pakhatnak ah upat ding in Bawipa nih chiah mi kan si kha philh hrimhrim hna hlah sih. A bia ning tein a chiah khawh ahcun thil vialte kha a hnu amah tein a rak ra ding a si ko ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu a si. Panganak, amah Pathian mui kengtu le amah mui lotu ding a sermi kan si. Kan sunglawi tuk ti u. Pathian nih hin dawhaw nangmah keimah hi a mui keng tein le amah mui lo tein sermi kan rak si cu. Kan rak si cu. Hite hi na pemh a si si ahcun e kha minung vialte hi aw Pathian mui kan lo dih, Pathian mui kan keng dih ti nai fian a si si ahcun mi nih soi ngam ti hna la lo. Kan phak ka hrawng kha vai ah kan i fian ngai ko mi cu mu holh le pawl nih nu le let lo um te ko kha con te kha cu kan phak ka ah Mirang kan hmu tuk bal hna lo, minak kan hmu tuk bal hna lo. Kanmah nak lian pipi lo den sila kan khuaruahhar tiamam hna le ei tluk minak pa ngan khawh ca cutuk a vai a ka bak khawh ca ti hna kan hmang khawh. Mirang pa tuk san khawh cu tluk hnar zum khawh cu ti hna kan hmang tawn khawh. A ngaingai ti cun kha pa kha Pathian mui lo ve bak mi rak si cu. Pathian mui kang dawh an rak si ve cu. Nangmah zong na lung rawk hlah aw. Na niam tuk ruang na lung rawk hlah aw. Na pungsan ṭhat lo tuk ruang na lung rawk hlah aw. Na pungsan ṭhat lo te khan Pathian mui na keng bak khi. Pathian mui kengmi dok kan si hna aw. Nai dawh ngai zongah na law thek ngai ko zongah Pathian mui kang dawh kan si hna aw. Hika kong te hin tete ka van khang ta la. Ka nu nih tete khan mi seh, ka nu biak van chim ta la. Kan nih olnak chim ko seh, minung pariat chuak kan si, nu pathum, pa panga kan si. Pa panga kan chang di hna kan ngakchiat lio ah mi kan neng tuk na ko cu Laitlang ah cun mu. Voikhat cu Falam pa no hmung an kan tlung a ti ka nu nih tun ka tlun ka theih ve ko nain kha ka chin chiah lo. Rawl kan ei le cabuai ah a lamhla khual sai tiah ar kan rak thah ti. Cu lio ah cun vei kha kan buh kam te kheng kam te sa kha phawt rak si. Ani kan khualtlung pa kha khual sai tiah kheng kur in sa kha nem nawn an rak chiah piak. Mah cu kan khualpa kha thlacam nen ti le thlacam le thlacam kar ba ngakchia kan ti cu a sakheng kan lak kan ciammam le kan phaw dih kan mah kha ngakchia pawl kha. Amen man ti le ei awk um ti lo. Ka nu ka thin ha a ning zak tuk thin han a ning zak tuk khualpa sinah khan a ning zak tuk tikah ka nu nih khan pa pam kan kan pamh. Oh, pa pam lu piang cang la cho. Pa pam kan kan pam. A kan pam le cu ahcun rawl kan ei khawh khan ka nu hi ngun siang nu tan au cho ka u hi nu sale rawl kan ei khawh bak ah kan khualtlung pan a kau ti a kau le ngun siang nu a ka ti ti na fale hi van pam bak ti hna hlah a ka ti ti Zeicah ti si cun hi na fale pa panga tete hi ti zuzu nei lo ti um hna selaw a ti ti na celh la maw ka ti ti a min din te ka ti caw zuzu nei lo te nan panga te um hna selaw na celh la maw a ka ti ti cun sernak kha va zoh hmanh hi Pathian nih dawh amah mui lo sermi na fale an si hi an panga tein na fale hi Pathian mui keng a si hi thlarau nei sermi si ho a van ka ti bak khin pamh ka ṭhinh ti cu cu sullam cu ka nu nih a pemh ve lo cu aw e Pathian mui an lo te Pathian nih thlarau nei kan ser ti kha an rak hngalh rak hngalh lo ve ruangah duh chung in pa pamh in kan pamh ngamnak tak si cu nangmah keimah ve zong nin ni ah hin aw mi vialte hi amah ummi lo kengmi ser kan rak si aw Cu lawng si maw? Si hlah e. Thlarau nei sermi kan si e. Kan sunglawi tuk e. Kan man a fak tuk e. Kan Pathian min thiang um ko seh. Mi man fak kan si kan philh tawn cu. Mah le mah ai lami hi hi an ruat lo lam a si ko ti ka ruat tawn ve cu. Zeitluk in kan taksa va der zongah, kan va thiam lo zong kan hngal lo zongah, kan zawt kan fah ko zong hin aw. Kan thlarau himmi ka daw Bawipa nih cun a za an rak kan ti ko cu. U le nau hna. Na man a sung tuk hi, kan man a ngan tuk hi. Vawlei pumpi nih thlarau hi cawk khawh lomi Pathian mui lo, Pathian mui keng in sermi kan si ti hi zeitin hmanh a philh hna hlah usih. Cute kan philh lo cun na pum hna kha aw zu nai ciah ngam ti la lo. Aw sahdah cu nai ciah ngam ti la lo. Pathian mui lo kan si timi kan hngalh tawn lo cu. Cucaah Pathian nih kan serchan hi amah mui keng, amah mui lo sermi kan si ti kha chim ka duhmi cu a si. Paruknak ah amah te na hngaltu dingah a ti bak khi. Kan Pathian nih nangmah an ser chan ah ka serchan ve hi Amah thei pengtu ding le hngal pengtu ding ah sermi kan si. Bible ka rel ti la lo. Chim man sual la lo. Le cucaah cun a ti, kha sernak kong a pehtlai in voi tampi cu a ti mu, mirum nih rumnak a phorhlaw hlah seh, mifim nih fimnak a phorhlaw hlah seh. Phorhlaw duhmi nih cun a ti cu keimah theih le hngalh lai a ti cu. Cucaah hi Bible nih hin voi tampi cu an kan suk tawn rua ka timi cu kan rumnak, kan fimnak, kan thiamnak, kan ṭhawnnak hi ke aa ka lawng te kan hmanmi nih hin hi Bible kan suk kha rua tin ka ruat tawn. Sihmanhsehlaw kan Pa kan Pathian nih cun phorhlawt a duhmi nih cu ti hi aw, phorhlawt kan on hi aw, cu kan onmi tu cu amah theihnak, amah hngalhnak tiang khan i phorhlaw tiah onhmi kan rak si. Kan fimnak, kan thiamnak vialte hi ke aa ka hmang ti loin Pathian thawng ka fim, Pathian thawng ka rum, Pathian thawng ka ṭhawng, Pathian thawng ka dam tiah hmang u law ka min tu na phorhlaw u ti kha a duhnak a rak si. Cucaah Pathian nih hin an kan serchan hi amah ai komtu peng dingah sermi kan si hi. Facebook he lawng komh an kan fial lo aw. Rianṭuannak ah mi kong ceihnak he lawng khan sermi kan rak si lo hi aw. An kan serchanmi tu cu amah Pathian ṭhatnak kong ceih dingah le te Pathian a komh kan timi cu Bible relnak ca dingah le thlacamnak ca dingah le atu bantuk amah thangṭhatnak ca dingah khan kan Pa kan Pathian nih hin sermi kan si ti hi chim ka duhmi cu si. Van lak van lak la pariatnak pariatnak Pathian nawl lawnglawng ngai dingah Pathian nih sermi kan rak si. Pathian nawl lawng ngai ding Pathian nih sermi kan rak si. Zumtu kan ṭhannak piangthar hna thlarau mi le fa hna kan ṭhan dawntu cem cu nawl ngei lo rak si. Nawl ngei lo nun bak khi rak si. Ralkap training kaimi nih an ka chimh. Nai ka kan secretary le satling kan tlun ah khan Aizawl ah Salai Bawi Liam he khan ka tong hna le a ka chimhmi cu Bawi Peng pa ti CNA kong ve ka chim le khe keimah nih ka chim le ka lungfak ngaimi te ka um a timi cu tinṭan kan kai le ti ka Chin ram ah Salai Bawi Liam Mang nih a ka chimhmi si tinṭan kan kai le minung zakhat kan si ti sika le kan suai piak ciammam le zingka pasarih nan tho lai nan pual nan bin dih lai ready nan um lai a kan ti ti e kan ti le tha tein 99 nih khan kan i phah kan bil dih kan zual dih pasarih kan tho dih ti caw pakhat pa ka dai thlang la tlolh ti cu pakhat pa dai thlan ruang khan amah lawng man cheih la ti lakah kan 99 nih kan cheih thiam ti che fung kan cheih ko ti kan tuk ko ti zeicah ti cun hi pakhat pa pakhat ruang ah hin ralram ah cun amah lawng thi lo cu te nan zakhat pe nan thi thiam ko la cu a kan ti ti le minung pakhat nih nawl ngeih lo ruangah 99 zong an kan phomh chih ti caw cucaah cun nangmah keimah pakhat nih na haw nawl kan ngeih lo ruangah hin nangmah hman awk na va si lo pinah khin na chungkhar buai dih ka chungkhar buai dih cu Khrihfabu buai dih cu te miphun kan buai dih cu mi pakhat nih hruainak tangah um duh lo tikah taksa hruainak zong Khrihfabu hruainak zongah zei bantuk a si poah nawl ngai lo in um tikah hin buainak bainak lawng te nih a kan zulh ti kha chim ka duhmi cu si. Thlarau ram zong cu ṭhiamṭhiam kan si. Thlarau ram zongah Thiang Thlarau nih uk khawhmi peng khawhmi a si lomi paoh cu chungkhar ah daihnak hnangamnak lamnak um kho lo. Nawl ngeih lo hi sunghnak a si aw, zatlaknak si aw. Thlarau nawl kan ngeih lo ahcun chungkhar hlimnak um kho ti lo. Cucaah cun Filipi ngan pahnih pariat ah kan hmuhmi cu mi toi ah ai dor i a ti nawlngeihnak lam kha thi tiang a zulh vailam cung thihnak kha a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh bak nih dawh a pa nawl hi thih tiang bak in vailamtahnak tiang bak kha vailamtah kram tiang bak kha a zulh cu aw. Cucaah nangmah keimah hi aw kan pa kan Pathian nih hin nawl ngai dingah taksa siseh thlarau siseh nawl ngai dingah sermi kan si ti kha chim ka duh cu si. Zeizong vialte hi Bawipa ta an si ti hngaltu tu zongah sermi kan si. Cucu khoi kan hmuh kan ti si cun Salm 24 pakhat ah kan hmuh. Vawlei le chung i ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le cung i ummi vialte hi zong hi amah ta an si dih a ti. Voi tampi cu kan nupi kan pasal, kan fale, kan motor, kan inn kan lo, kan ar inn, kan susi vialte hi kanmah ta kan ruah tawn hna. Ruat hmanh a si nai sai lo kha. Minung holh in keimah ta kan ti sawh le si. Van lei cu thlarau lei kan vun tuan ahcun kan ta san ai sai lo. Hlanhmi lawng te kan rak si kha. Hlanhmi lawng te kan si kha. A neitu hi kan pa kan Pathian a si. Thil vialte neitu Bawipa a si ti fiang tuah hna si, fiang tuah hna si. Cucu kan fian lo ruangah harnak sannak kan ton tikah thihnak lonak kan ton tik zongah keimah ta ruang na ruah ruangah khani khan harnak sannak tam tuk kan pek tawn. Cucaah ngai kan ti cun thlarau in kan cawn ahcun kan nupi le hna kan ta an si lo. Kan fale hna kan ta an si lo. Kan fale hna kan ta an si lo. Bawipa nih law se vawlei cung caan tawi um ah i rual tam te um ding in le zohkhenhtu ding lawngah hlanhmi kan si kha hika zawn ah chim ka duhmi cu si. Job nih hi Bible caang hi a pem tuk le ai fian tuk ruangah hin ani cutin chim khawh cang kho. Ni ni khat te do a fale dawt tuk ve mi hna minung pahra neihchiah chawva vialte a ciam dih le khalio zing bia chim. Cu na ti kha a thawh i ti ka nu pachung in taklawng in ka chuak i ti taklawng kir ṭhan lai Bawipa min thangṭhat sa ko seh ta rak ti khawh cu. Job hi a tem a tem tuk ve ko lai ta kaw a tuar tuk ko lai ta kaw ziah me kan nu kan pa pakhat te thim le kan celh ṭung lo ee ani pahra an thi cu neihchiah chawva vialte kha a lak piak dih cu sihmanhsehlaw ai fiannak nih cun a hngalhnak nih cun hitin a nunnak a damter. Bawipa nih hin ee ka nu chung tak lawng te ka rak ka luhter le tak lawng ka chuak ṭhan lai. Bawipa ta an si dih ka fale le ka neihchiah chawva vialte he Bawipa ta an si dih. A neitu pa nih duh ta lak khawh ko ti kha an nun nih a pem ve tikah Job nih Pathian thangṭhat khawhnak kha a rak si. Cu dirhmun ah nangmah keimah zong hi Bawipa nih dir ve hna selaw thil vialte hi keimah ta si hi fiang dingah sermi kan si ti kha langhter ka duhmi cu a si. Zeizong vialte hi Bawipa ta an si ko tiah a pemmi hna nun ah cun phaisa an uk kho ti hna lo. Phaisa tampi an neih ko zongah hmu ko zongah khai phaisa nih a thlu kho ti hna lo. Hi phaisa Bawipa ta si hi ti kha an fiang ciammam le a duh le lak ṭhan khawh, duh le ka pek ṭhan khawh ti kha an fiang ciammam le phaisa nih an nun a buaipi kho ti hna lo, a thlu kho ti hna lo. Cu an neih chiami tu cu Bawipa sunparnak ca tu khan an hman khawh. Cucu Bawipa ta si tiah ai fiang hna cu an si. Vanchiatnak ngaihchiatnak le kam kan ton zongah hin aw Bawipa nih amah ta an si ko vanchiatnak he lunglawmhnak he thluachuahnak he ti kha an fian caah thazaang laknak ah hihi an hman tawnmi te kha a rak si. Cucaah kan Pa kan Pathian nih hin nangmah keimah hi vawlei thil vialte hi amah ta an si kanmah ta si lo tiah fiantertu dingah sermi kan si ti ka chim ka duh cu a si. A donghnak ah Pathian nih hin thi lo ding ah kan ser. Kan Pa kan Pathian nih hin thi lo ding bak ah kan ser. Cucu kan thlarau a rak si. Hi dawh Malaysia kan um lio ah kan hawipa nih pu chung a rak ti cu. Pathian nih thi lo ding kan sermi a poi cem bak ka ti ti cu. Kan thlarau thi ding kan ser selaw ti cu kan sual cuahmah ko zongah hell ah kan tla hnga le min panga kan thi hnga le di ko hnga ti cu. Khat te kan hmai ngai mi la lo caw. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih hin amah mui keng mah mui lo in le thlarau nei sermi kan si caah cu kan thlarau te hi thi kho lo ding in sermi kan rak si hi. Na thlarau thi kho lai lo caah khan hi kan pum thi man sehlaw na thlarau ka thi lai lo caah khan cu kan pum thi hnu ah nan fian cang bantukin kan thlarau umnak te pahnih te lawng a si. Hmun hnih te lawng a rak si. Australia, Denmark, Norway ti si la lo. Hmun hnih pakhat cu hell a si ko, pakhat cu vanram a si ko. Cucaah na thlarau kha a thi lai lo caah khan cu na thlarau cu khoika hmun dah um la ti kha nifatin i hngalh ne u. Nan thlarau thi lo kan sermi hna nan si hi ti kha Bawipa nih fianter kan duhmi cu a si. Cucu kan chim khawhmi si ko selaw Bawipa nih kan zate caah hlawhnak kan pekpiak ko seh. Kan caan donghnak lei kan phan ko cang. Tuchun a thawngṭha kan theihmi kan zate pi cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hmaizarh zong atu bantukin a tlang thiang ah a chuak kho ciomi kan si khawh nakhnga thlacamnak in i bawm cio ko usih timi te kha van chim ta ka duh. A donghnak ah dir bu in hla ZBC 348 kan sa lai i donghnak ah Reverend Ramhre thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Kan zapi dir hna seh. Pathian dawtnak le kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeihnak kam hnangamnak nifate biatak lam ah kan hruaitu Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak cu tuchun ah hika biakinn thiang chungah ra i Bawipa thangṭhattu hna le online in Bawipa rak thangṭhat vemi fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal in hmun camcin ko seh.